Ay, kosa nou sa di konpèr Zalor pou prézant ali gayar nou néna dan nout péi ? Dan nout klas, nou la travay si la tèr, si La Rényon, mon bann kamarad va dir azot dot zafèr. Nou travay si nout biodivèrsité, la amenn anou a dir azot, i fo protèz nout fonn, sirtou nout ti tang. Mi koné li lé bon si fèy banann, mé nou néna in mésaz a dir pou zot. Té, lès ali fé son vi, sinon li va fini konm dodo. Tang toultan, tang toultan, tang toultan, tang toultan. Livèr li dor, tang toultan. Livèr li dor, tang toultan. Livèr li dor, tang toultan. Lété li sort, tang lé zoli, mé ou manz ali, lé vay gro, dodi konm dodo. Tang lé zoli, mé ou manz ali, lé vay gro, dodi konm dodo. Tang sa lé dou, doudou konm shoushou, méfié aou, li gro partou. Tang sa lé dou, doudou konm shoushou, méfié aou, li gro partou. Livèr li dor dan son tèryé, lété li sort bat in karé. Livèr li dor dan son tèryé, lété li sort bat in karé. Tang toultan, tang toultan, tang toultan, tang toultan. Si ou souk ali dan karo kann, ou sa manz kari dan fèy banann. Si ou souk ali dan karo kann, ou sa manz kari dan fèy banann. Tang i kashèt, pa pran i rod ali, dan trou bébèt tang i gingn dormi. Tang i kashèt, pa pran i rod ali, dan trou bébèt tang i gingn dormi. Livèr li dor dan son tèryé, lété li sort bat in karé. Livèr li dor dan son tèryé, lété li sort bat in karé. Tang toultan, tang toultan, tang toultan, tang toultan. Shasèr, shasèr, lès out zomi, lès ali gaté sou la pli. Shasèr, shasèr, lès out sab osi, fo tang i amenn la vi. Tang lé bon, lé bon, sa nout tradision. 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 Bonjour a tout, moin, bann kamarad la fé in projé sur protèz nout fonn. Mintnan, mi donn la parol Dylan ki fé dan lé o. Dan lé o, fo protèz nout bann zanimo. Pou bann zoizo, fo pa mèt la kol su pié d'boi. I fo pa détrui zot ni. Pou bann kaméléon, fo pa tié azot parske sé bann zéspès protézé. Pou fini, pou bann tang, i fo pa tié azot ninport kèl sézon. Astèr, mi pas la parol Juan. Dan lé ba, i fo nou protèz bann zabèy. I fo pa nou fann langré shimik dan bann shan. Pou bann landormi, i fo pa nou tié banna, sé bann zéspès protézé. Pou bann bishik, i fo nou rèspèk lé konsign de pèsh. Pou bann papang, i fo pa nou tié banna kout fizi. Pou fini, mi pas la parol Parvati ki fé dan la mèr. Dan la mèr, fo rèspèk lé bann konsign de pèsh. Fo lès bann bishik mont la rivièr pou roprodui. Fo pa zèt zot filé d'pèsh dan la mèr parske i touf bann torti é osi parske i trang bann torti. Isi La Rényon, nou néna bann plant andémik. Sé bann plant ki pous k'isi. Fo ke nou protèz azot, fo ke nou protèz nout natir parske li fé parti nout vi. É osi, li lé rokoni de nout o patrimoine mondial de l'UNESCO. Mintnan, mi donn la parol a Léa. A Léa ke va dir azot bann plant andémik. Nou doi protèz nout natir, nout bann bourbon, nout palmis rouz, nout ti tamarin déor, nout boi puan, nout boi. Alexandre èk moin i prézant azot in travay si rèspèk nout tèr. Kisa i doi rèspèk nout tèr ? Tout bann Rényoné. Poukoué i doi rèspèk ali ? Parske sinon nou nora pi vi. Kisa i doi rèspèk ali ? Tout bann Rényoné. Kosa i fo nou fé pou rèspèk nout tèr lontan ? Nou doi èm ali, nou doi santi ali, nou doi viv èk li. Ousa ? Partou si La Rényon.